Can you see the light in the sky? Oh, that is my little gift for your life. Many times when I close my eyes, I hope you can hear the sound from my mind. If I can meet you in nights like you are living your life, but you forgot I still need you, I still care you, I still like you. Oh, please give me a second chance to know when you leave. Please forgive me, 'cause I still need you, I still care you, I still love you. Take my hand, I will hold you tight. Oh my girl, please don't cry, please don't cry. I know that is my life, made you so sad. Passando agora aqui em frente à usina, essa área bonita aqui, ó, esse lago aqui, tomado aí pelas plantas, um local, parece até um gramado, né? Dá vontade do cara sair correndo, mas pisou, afundou ali, é só a impressão, né? É, só quem anda ali é galinha d'água, um jaçanãozinho, patinho. Enfim, né? Lugarzinho bonito. E vamos lá. Barros vindo ali logo na retaguarda. E vamos lá, né? Aqui descendo uma bela ladeirinha boa aqui com a galera. No lado esquerdo do rio Mirim, rumo ao povoado de Saúde. Certo? A gente vai sair lá em Pescaria já por aqui. Estrada boa para fazer trilha, caminhada. É um local bom, sabe? Vale a pena pegar por aqui. É um trecho ótimo, um trecho rural, com áreas de mata. Tem um pouco de vegetação nativa, de mata ciliar. E o rio, né? I will try